Et salut à tous, c'est Noctalistar et aujourd'hui je vais vous faire une vidéo sur le Pokémon Trading Card Game Online. Je vais faire tout ça de code ou la moitié, ou un peu moins. J'attends que ça démarre. Je me connecte. Bien sûr. Ça va prendre que quelques secondes à charger. Voilà, ça c'est les défis actuels. Ça c'est la Pokéball. C'est genre c'est un truc à récupérer chaque jour. Je vais baisser légèrement le volume. Voilà, j'ai baissé le volume car je trouvais qu'il était légèrement trop fort. Maintenant, je préfère utiliser des codes. Commencer par ces trois là. 5 là. Je regarde quelle carte, enfin quel code online je vais utiliser en premier. Donc voilà, j'ai fait mon choix. Ah non, ça ce n'est rien. C'est un truc... Ça est une. Celui-là il veut pas entrer. Voilà. C'est un peu compliqué. Obtenir. Là on voit qu'un seul booster, mais il y en a d'autres bien sûr en arrière-plan. Je vais aller les ouvrir. On commence avec 2 gardiens ascendants. Bon, tu ouvres ou quoi? Donc Melancolux Reverse. Oh non. Non mais t'es sérieux? Ok. Une secrète énergie, comme ça, voilà. Donc Mimikyu Reverse et Bourrinos holographique. Ah bah c'est bien. C'est très bien même. Booster. Création de votre booster. Ça me... Donc Chartor en reverse. Et Lunalagix. Ok. Alors là, je vais vous faire laisser un petit peu de temps pour faire un comparatif de Lunala. C'est
quelle Lunala que vous préférez, soit celle de la série, soit celle de la Pokébox. Vous me dites ça en commentaire, quelle des deux Lunala. Voilà. Voilà, chance de taré, franchement. Ah, j'aurais eu cette pioche dans le tripack. Franchement, j'aurais sauté au plafond. Donc ça, Double Danger, c'est une série qu'il y avait dans XY, entre deux autres séries. Normalement, c'est extension. Moi, je dis ça comme ça. Donc Balbuto de la Team Magma en River, c'est Groudon X de la Team Magma. Je sais que les foulards pouvaient être facilement obtenables. Donc Mehdi Graina de la Team Magma en reverse. Et Camerupt de la Team Magma en holographique. Ah, Kimans de la Team Magma, de la Team Aqua en reverse. Et Galaking de la Team Magma en holo. Moi je n'ai pas ouvert de ces boosters, mais si j'en trouve, j'en ferai sûrement en vidéo. Là on a ouvert 3 soleils et lune, un double danger, ils sont passés où? Ah, c'est avec ça. Je vois pas qu'est-ce qui... Non, je cherche quels sont les boosters alliés à 2 packs booster Mewtwo Y. Mais là, je vois pas. Au pire, c'est pas grave. Je reviendrai sur ce petit problème. On va tous se le mettre. En termes de code. Ça, vous pouvez voir ce qu'il y a ouvert. Tremblement de terre. C'est la boîte légende de Groudon. Ouais. Voilà, tremblement de terre. Lame de fond, c'est boîte Toen de Kyo. Généralement parce qu'il y a trop de luminosité. Bon. Putain. J'y vais pas. On repasse. Trop loin. C'est quoi ces noms de boîtes de puissance, trucs comme ça? Je crois que boîte de puissance c'est les Pokébox. Attendez. Eux ils sont compliqués. Voilà, celui-là il est bon. Celui-là il est bon. Obtenir.
Collection. Il y a littéralement les Pokébox. Oh, wow. Donc Mewtwo, Maconia, Léviator. Donc les trois, ok. D'accord. Oui, parce que j'avais aussi des boosters, des codes online noir et blanc. Que je les ai mis hors caméra. Et ben on va commencer par celle-ci. Continuer. D'accord. Oh, trop beau! C'est l'énergie combat en reverse. C'est trop beau, purée. Purée cacahuète, c'est trop beau. Peu importe de quelle série, les énergies comme ça en reverse, c'est trop beau. Ah, il y en a encore. Bon, ah, c'est bizarre. Non. Non, c'est que je regardais quelque chose. Oups, j'avais oublié de zoomer. De dézoomer. J'avais oublié de dézoomer. Sûrement pas grand chose. Mais là, c'est mieux. D'accord, donc 2 Kyogre. Mais je crois que c'est ce qu'il y a dans les boosters, en fait. Ils vont pas juste nous faire... C'est trop compliqué pour eux de leur faire une petite cinématique. Il y a 2 Groudons. Et il y a toujours une carte énergie reverse, là, trop belle, magnifique. Trop belle. Voilà, je viens de faire les codes. Bon, je vais aller voir sur internet ce que c'est les 2 packs booster Mew. J'ai regardé sur internet ce que c'était les 2 packs booster XY Mew, Mewtwo. Parce que oui, depuis tout à l'heure je dis Mew alors que c'est Mewtwo. Ouais, eh bien... je sais plus de quelle carte c'est. Mais là je suis dans les cartes psy pour voir si je trouve. Ouais, Galamex. Ou pas. Lunalagix. Voilà. Mew. C'est peut-être ce Mewtwo là. C'est de Mewtwo. Voir s'il y en a d'autres. Non, il n'y a pas d'autres. On va voir la quantité. Parce que s'il y en a 2, ça dira que... Non, je pense que c'est plutôt ça. 2 packs booster Mew. Voilà. Je vais aussi ouvrir les 5 boosters Impact des Destins. Parce que j'ai envie de voir qu'est-ce qu'il y a dedans. Et ça vous fait du contenu bonus. Alors on commence avec le Lugia Turbo, que en vrai c'est... Quand tu l'as, tu dis... trop cool. Fossile Nautil Amonita en reverse et Golgopat en rare. Une deuxième fois. Doudouvé en reverse et Lugia. Ah, c'est bon. Je peux activer la Lugia Turbo.
Mieios en reverse et Symbios en rare. Ok. Dernier booster pack du destin. Donc, Harmonistar en turbo et Genesect X. Ce qui était possible dans les cartes, enfin dans les boosters où il y avait encore des turbos, c'est du genre d'avoir 2 X. Une turbo et une X, comme ce booster. Pardon, collection s'il y a d'autres. Pour les boosters noir et blanc, je pense me faire une vidéo plus spéciale. Je vais continuer d'ouvrir un XY. Mais je n'ouvrirai pas les noirs et blancs dans cette vidéo. Skitty en reverse et Chronodo en rare. Donc Coraillon en reverse et Volcaropod en rare. Sapero en reverse et Faututan en rare. Renours en reverse et Yveltal X Full Art en ultra rare. Ok. C'est surprenant. Voilà, surprenant. Scobolide en reverse et Volcaropod en rare une nouvelle fois. Collectionne. Booster de étincelle, puis après on va pouvoir s'arrêter là. Je fais des boosters étincelle en moins de 3 minutes. Distribué en reverse et Lockpa en rare. Oh, c'est trop beau! Ah non, mais cette carte ça aurait été 10 fois méga mieux en holographique. Mais ma gueule. Chenipan en reverse et Lockpa encore en rare. Pomme de pique en reverse et Dimoré en rare. C'est trop bizarre comment c'est l'illustration. Dame du centre Pokémon en reverse et Octéo noir en holographique. Non, je voulais voir ce que c'était flambeau incandescent. Fongleur en reverse et Fouinard en rare. Je crois qu'on va avoir que des rares et quelques solos. Fan Club Pokémon en reverse et Ronflex en rare. Ronflex, y'a pas d'ex. Oh, trop cool. Florgex, enfin Florge en holographique. Psy, non. Psy Stigri. Ah, c'est compliqué, hein. Non, avec Ronflex, j'avais dit Ronflex, il n'y a pas d'ex. Dex, les ultras, ce qui me fait rire. Cravarèche en rare et Dame du centre Pokémon en reverse. Fouette en reverse et Tangalis en rare. Rakayo en reverse et Tangalis en haut.
La vidéo est finie à présent parce que je n'ai plus de booster à ouvrir. C'était Noctalista. Ciao.